bon dia, kerido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM, bo radio educativo number uno di pais. Extende awe meinta un caluroso saludo na cada uno di nos oyente excelente. Dios bendiciona bosnan cada uno ricamente. Pa nos awe ta un gran honor pa por dirigi palabra na abo kerido oyente. Manera bo sa tur djabièrnè bo a kustumbrá di bo programa tan gustá, bo programa faborito Nos Ke Sa, homenahe na nos baluartenan, sí, personanan ku ta destaká den nos komunidat i ku ta aportá na adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awe meinta ta bo sirbidor, Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta, un felis dia en general. I huntu ku nos, nos tin awe meinta e simpatisima presentadora konsiderá e number uno di pais, sí, Unu ku tin un bos di kristal, un bos kristalina, un bos angelikal, un bos masha simpátika, un bos bunita, un bos di oro, sí, i huntu ku e tin un bon komportashon tambe, p'esei era haña e apodo Gerda, bon mucha, today! Kimen kos ta bayendo bon, nos ta e último luna di aña ke men mi pon e awards. Bo ta seca di aña. Sí, haci mi best un tiki mas. Pa, pa ami pa aña caba. Sa yuwe no por gana bo. Oyentenan, un feliz djabièrnè super bendiciona. Ay no, bo ta pone mi hari, bo sa. Yen di goso na tur nos oyentenan balioso, fabuloso y exitoso di Radio Delta. Eso. Nos ta sumamente contento di por te awe atrobe. Awe, manera nos ta gusta bisa, ta un gran dia, un gran dia pa sea kontentu i agradesido. Ruman Barsi, Sí, ablief. bo t'ei, no? Nos t'ei. Sí, sí, sí. Sí, sí. Ai, sí, semper nos oyentenan gusta sa tende bo stèm, nan ke sa hopi kos di bo. Sí. Un poko mas anto, so ya nan sa hopi kaba. Ai, sí. Kua ta bo bestianan favorito? Laga Ya, nos sa. sin pensa dos bia esun promé ta kachó. Sí? Sí. Sí, tin un, un, tin un motibu p'esei, anto tin un rasa faborito tambe? Bon, bo sa, na ingles dog, ya, e palabra pa e nòmber di un kachó ta dog. Si bo bòlta e lèternan, e ta bira God. E ta bon. Sí, esei ta un dje motibunan. Sí, Sigur, no? sigur. Ok. Un dje motibunan. No, pero e motibu mas grandi ta ku m'a eksperensiá ku kachó ta e mihó amigu di hende. Asina nan ta bisa, bèrdat? Sí. Bo ta tende hopi bia. Kachó ta masha, masha Sí. fiel mes na Sí. su doño. Sí. I bo tabata sa ku kachó ta un doño so e tin? Aparentemente. Ora ta den kas e por tin dies hende, pero e ta skohe unu komo su doño. Sí. Esei ta manda riba dje. Korekto. Sí. Sí. Pasobra Dies hende para. por yam'é, ta esei ke soña ta bai. Sí. Òf bo por kore su tras ki e ta para, e doño para yam'é e ora e ta bin. Ma ripará esei, tin ora bo tin e doño. Sí. Anto pero tin yen otro ku ta. Side doño. Korekto, ku ta duna komida òf kiko, pero bèrdat bo tin rason, tin un doño. Sí, kachó ta fiel na bo te na morto. Sí. Kachó ta stima bo, e ta defendé bo, bo sa, bo ta mira ku tur na tur kas tin un kachó. Mayoria. E ta warda bo nochi moda ku bo por drumi trankil. Sí. Ya, e ta protehá bo, e ta warda bo porta kontra di ladron, bo ta sinti bo safe den bo kas. Sí. E ta un guardian, e ta protehá bo, e ta warda bo, e ta yuda bo. I kuantu kachó ta un amigu di un hende siegu? Kachó ta guia hende siegu. Kachó ta bai den serunan bai salba hende. Korekto. Ya. Anto kachó ta pone mi kòrda riba Dios, pasobra kachó ta fiel. Sí. Kachó ta fiel. Ya. Ya. Bo por hasi malu ku un kachó, bo ta yam'é, e ta di bo, e ta bin. E ta bini, no? E ta keda sin bin. No, no. Sí, e ta fiel. E kos si mi ta gosa masha hopi mes di kachó, ta masha fiel mes. Kachó ta. komprondé tur kos, ta papia su kachó ta papia. No, e ta duna su señalnan bon, no? Sí, ma tin kachó ta papia tambe. Mi a mira e kachó papia. Sí, sí, un anochi mi ta drumi así mardugá, mi ta tende. Awa, sí. Use pa circo. Mi diga, en bay wak aki. Lo agarra mi kachó ta papia fu. Esta bon, no? Sí. Jose ta alaba Dios. Kachó ta alaba Dios. Ora mi bisa mi kachónan, Dios bendishoná bosnan, mi ta bay resa pa bosnan. Nan ta para ketu wak mi. Awa, ah. Nan ta komprendé. Sí. Pero bo sa Dios a duna nos, bèrdat, tambe un mandato pa loke ta trata e bestianan ku el a krea. Bo a ripará ku tur bestia tin un sabiduria, un konosementu. Algu apart, no? Instinct, manera nan ta bisa. Un instinct. Korekto. Sí, un instinct. Bo a ripará ku tur bestia, asta lagadish. Sí, serio. Anto tin un nan ta wise. Prikichi, lora. Un lora ta papia mene hende. Sí, pero wak si nos wak tambe den Proverbio tin hopi komparashonnan di bestia no ku nos por siña for di dje, ya. Sí. Beibel ta papia di águila, fruminga, ai ta hopi nan ta. Nos por siña hopi for di nan. Sí, awor ki bèrdat, segun nos ta papiando bèrdat, ma para ketu no, ki balor bestianan tin. Hopi balor. Sí, asina. Wak bo sa hopi hende por drumi trankil. Pasobra nan tin un kachó òf mas kachónan ya den nan kurá ta wak nan nan lugá pa nan. Anochi bo por drumi trankilo. Asina tin un kos, manera un alarma. Yu hende por drenta. Tin kaminda tin sierto kachónan asina pisá ku bo por drenta pa nada di mundu. Kese bo por drumi 99% safe. Sí. Den nomber di Dios. Amen. Hopi bon. Sí, ruman Barsi. E aña aki ta kabando. Anto nos ta gozando. Awel sí. Laga nos ban p'e Dikon, lema. dikon, dikon? Pasobra E laga nos lema. laga e lema zona. Sí. Nos a tene duro na e lema i el a Tene yuda duro, nos. el a yuda. Sí, amen. Sí. Djes, 12 luna largu, fe yanüari nos a proklamá e lema aki i el a permanesé na vigor i na kabes i el a duna su mes e honor Amen. di Por permanesé. Asina mes. Na laira. Nos ta ban p'e? Ban p'e. Ok. Lòs'e. Den aña binti 2023, ku Kristu Hesus na kabes, di mes nada no por bai robes. Bo sa mi a eksperensiá ku den mi bida te na último aki ainda, bo sa. Ku ora bo pone bo konfiansa den Kristu Hesus, asta ku nan malu e ta bòltu laga obra pa bon p'esnan ku ta stim'é. Amèn! Amèn amèn! I den nos ke sa, nan ke sa, ta ken ta nos invitado di onor. Awe menta, si, pa onra i gloria di Dios i pa nos deleite, si, spiritual, laga nos pone asina, si awemente nos tin huntu ku nos un gran persona, si, un persona ku ta masha ligá ku entre otro e mundu di animal, ya, e stima animal asina tantu ku el a disidí di dediká su bida, un gran parti di su bida, na e bienestar di nos animalnan en general. Sí, el a bai asina leu di profesionalisá su mes, sigui estudionan avansá te ku el a gradua komo dierenarts, dòkter di animal, manera nos ta bisa na Kòrsou kinan veterinaria. Ya mas ya exitoso, un di nos veterinarianan di mas exitoso den pais cu ta traha cu alma y curpa na bienestar di tur animal en general aki na Corsou. Y hopi di nos ya conoce caba. Si, anto hopi bia ora mi papia cune ta bisa e ta hopi druk. Ke man djis nos ta hesa ta kico ta e druk ey cu e ta atende cu e animalnan ey. E ta druk, e ta druk. Ta parse ku ta tur e veterinarionan ta manera druk. Si, si. Mi tambe konosé unu ta. E nan bo ta mira, no? E tene tempu ku ni pa su mes. Si, e nan bo ta mira ku e bestianan tambe ta forma parti di, ya, e sosiedat, e totalidat di nos. Keda ketu. Nos mester di nan. Bo ta bisa nunka grandi, ta Dios a traha nan. Kon palaga, si. Ya. Si. I awe meinta nos tin e honor di por tin huntu ku nos e persona ku nos ta bai entrevistá awe meinta, kende ta señora dòkter Liane Martes, dòkter di bestia manera nos ta bisa kinan, dòkter di animal, e ta un veterinaria, na hulandes nan ta bisa un dierenarts, ya. I bon dia Señora Liana, Dòkter Liana, danki pa aseptá nos invitashon. Nos, pa nos ta un gran honor por por risibí bo awe meinta i ku bo ta permití nos pa un entrevista awe meinta. Dios bendishoná bo Den tur e rikamente. drukte. Sí. Amen. Bon dia, señor Barsi, señora Todey. Danki pa tin mi den boso programa. Oyentenan tur tambe bon dia. I mi ta contento cu mi ta por a bin pa aporta, aporta, duna algun informacion cu por yuda tur hende pa Sigur, si nan tin sigur. pregunta por tambe por soluciona un di nan tambe awe mainta. Sigur. Pero mi por bisa un cos si, ami semper mi a considera mi mes un un night person, bo sa? Anto mi no ta un morning person. Dus Ah, ok. mainta, bo sa un tiki mas slow, bo sa, un tiki nors, bo ta lanta haci loke bo tin cu haci, pero e e e joy, e e e. E drive. E energia. E energia, e joy, e animo ta bin mas lat den dia. Pero eso ku mi a skucha boso awomente aki no, mi ta kompletamente otro. Osea boso tin un animo, un felisidat ta straal uit for boso aki ku ta eigenlijk kontagioso. Gloria na Dios. Danki. Mi ta sinta aki nan ku un smile riba mi kara basta rato skuchando boso, mi di wow, inkreibel. Kuantu joy bo san tin meinta trempa Anto asi? esei ta intencion tambe pa uno duna na otro. Awe keme nos señora Liana a ricibi di nos, pero nos tambe ta bay ricibi hopi di señora Liana. Nos tin ku bisa ku e joy di nos ta bini di nos relashon ku Jesucristo, si, ku kende nos ta depende riba dje. Nos tin un relashon personal kuné, anto Nos ta dependé kompletamente di dje, pasobra e ta e fuente di bida. Nos ta konsiente di esei, ku sin dje no tin bida. Si e disidí di kita e rosé e bida akí, bo por bisa no. When Jesus say yes, nobody can say no. I e goso di Señor ta nos fortalesa. Sí, nos no ta preokupá ku nada, pasobra no ta nos ta hasi kosnan, pero Dios ta hasi nan pa nos. Awe si. Amen? Si. Señora Lian. Ya si, ya dokter sa e secreto. Awe si. Si, señora dokter Lian, Martes, manera nos a bisa den nos introduccion cu señora ta gusta y atende cu bestia, pero kico mas a inspira señora Lian pa bay studia como dokter di bestia? Bon, esei ta un kos ku foi chikitu. Bo sa manera nan ta bisa tin sierto hende tin un roeping pa algu. Manera jufrou skol, bo sa dosente, keseinan, pastor. Vokashon, no? Si, tabata un manera un roeping pa mi. Foi chikitu mi ta gusta. Ok. Naturalmente mi a lanta ku animalnan na kas. Mi. Ki tipo di animalnan? Kachó mas tantu, pero pushi tambe. Kachó ku kua? Pushi. Pushi. Pushi miau. Si. Mi tata tabata un hende ku tabata, bo sa, fòk kachó. Si. Nos a tin un rasa, mi sa ku Santa Cora antes Lassie tabata hopi. Si. Lassie. Kon bo laga? Nos a tin e rasa ei, enton e tabata, bo sa, fòk nan bende nan. Semper nos a tin kachó, puppy na kas. Enton mi ta kere esei tabata un di e promé kosnan. I tambe semper si mi wak un kachó riba kaya mi ta kohe bai kas kuné. Sí? Mi pober mama bo sa stress di kiko ta bin kas kuné awoki atrobe. Unda ku mi bai ku mi ta wak sufrimentu of un kachó ka kab'é un yu mi ta kohe yunan bai kas kuné. Kasi bo bira un dira dira asil na kas. Kasi bo un dira asil na kas. Tambe mi bisiñanan tabata ora tin problema ku un kachó un pon un yu nan ta yama ami. Un kachó ku herida, nan ta bisa, e Lian por bin wak un ratu? Anto e kos a krese asina ku ta, bo sa, Lian gusta bestia, Lian. Pero Lian ta bai, ki Lian ta hasi ora ei? Bo sa, kiko ku mi hasi ta bon pasobra nan ta felis ku mi a bini. Mi ta, mi ta duna sierto konseho, mi ta yuda e kachó, mi ta limpia nan ora nan nanse. So tin hende tin tòg un tiki miedu òf un tiki rel. Ami mes ta un. Òf nan no sa ku nan ta muchu brutu. Entonces si bo ta bai bo ta mustra nan kon ta hasiel. Hopi importante. No ku mi ta tin niun background di. di de geneeskunde of No. veterinario pa e momento ei, pero ta e e amor anto dor di hasi e hopi, E bo ta haña experiencia, no? conocimento, si. Si. Dus nan Tremendo. tabata, bisinan tur tabata aprecia esei. I vooral tambe ku tata tabata manera ta bisa atendé tambe ku e bestianan. Si. Ah, e nan fecha tambe bo a siña algu. Si. No, claro, claro. E amor a bin dje nan. Mi mama tambe semper ta tin bestia. Mi mama a tabata biba na Sint Maarten. Dus nan ta tin baka, tin buri, kabai, nan ta tin kabritu. Dus e tambe a lanta ku si boerderij. Dus Si. den den sanger ta gewoon. Si, si, si. An bo tambe bai Sint Maarten, dokter? Kaminda e bakanan, e bestianan di bo mama Ma bai Jordan ta ta? vakansi, pero no, no biba einan nunka, Pero pero bo ma bai bai. vakansi si. Ma mak mei Si. ku Si. tur e bestianan ei ku bo menshoná? Ma wak loke e ta papia over di dje, si. Si. Si, no? Si. Tin hopi hende muhé ku e profeshon aki na Kòrsou? Awor aki si, dia m'a bin, m'a kuminsá traha akinan, m'a kabi studia, mi tabata e di dos veterinaria muhé. Anto esun promé tabata un chon, un señora hulandes. Dus Oké. eigenlijk ami tabata e promé yu Kòrsou, veterinario. Great. Bo sa? Si. Pabien. Si. Femenina Femenina. na Kòrsou. Hopi bon. Ki Oh, aña pabien, esei no? ta ta? Uf, no, laga nos no Hopi papia di aña. Ja, ja. Nos no ta bai hasi berekens Laga nos no so. menshoná e e aña, pero nan mi bisa ta 31 aña pasá awor aki. Wow. Hopi Oké. great. Nos ta Esnan ku ke hasi e orguyoso. som, nan por hasi e som, pero mi no ta No, menshoná. nos ta hasi un som. Ja, ja. Awor, pa nos un idea no kiko Dòkter Jan su profeshon presis ta enserá. Ok, mi ta un veterinario, dus un dierenarts. Nos na Parera nos ta specialisá den loke nos yama kleine huisdieren, dus animalnan doméstiko i kabai. Dus animal doméstiko ta kai kachó, pushi, para, Piská. kavia, konènchi, piská. Etcetera anto ku kabai dus no mane baka kabritu ku porko ounke Buriku buriku Kabritu ke si na mas o menos mane kabai dus buriku tambe ounke ora nos tin warda of ora di weekenddienst nos ta hasi tur grandi i chikitu pero nos spesialismo na Parera Santa Maria ku Santa Rosa ta animalnan domestiko chikitu kachó pushi para konènchi etcetera. Anto nos hasi kabai tambe. Boso anda traha pa gobièrnu? No, e klínika ta un klínika privé e ta, dus e no ta di gobièrnu, e no ta haña supsidi, nada asina. E ta un klínika privé, di man privé. Gobièrnu tin un klínika, dispensa, Ku e ta maneha? No, gobierno no tin klínika. Nada di bestia. No, loke ta konfundí hende tin bia pasobra nos ta na Parera. Nos klinik, nos klínika mayor, esun mama, ta na Parera. Anto na Parera tin dos instansia mas ku tambe ta atendé ku animal. Bo tin Stichting Dierenbescherming, den kua dierenasiel ta kai bo dje, ta un bisiña di nos. Anto bo tin veterinaire dienst of servicio di veterinario di gobierno. Sí. Caminda slachthuis ta cay boy dje, caminda nan ta bay. Keurmento ke si, no? Keurmento di bestia, Sí. caminda nan ta slacht Ah, ja, sí. animalnan. Dus nos tur tres ta na Parera, pero Juist. tres instancia separa. Un ta un stichting, e otro ta di gobierno, anto nos ta un kliniek Sí, priva. sí. En cua ta e stichting? Stichting Dierenbescherming, Dierenbescherming. Dierenasiel ta kai boy dje. Sí. Ok. Tambe nan tin e kachónan ku hende no ke, nan ta entregá kachó. Si nan Nan ta kachó- funshoná ainda? Bo por entregá kachó ainda suma? Wou, nan ta funshoná, pero esei no optimal. Anto nan tin sierto challenges òf desafionan Sí. Sí. ku tin mas bestia ku mester yudansa ku nan tin espasio pa wanta nan. Sí, i e fondsennan tambe, no? Sí. Nan ta haña subsidi, nan ta haña un par di donashon djafó tambe keseinan, pero atrobe esei ta nan desafio ku nan tin ku deal kuné. Sí. Nan tin falta di ruimte kisas? Nan tin falta di ruimte. Ami no ke bai den Ja, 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 sí, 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 ta, sí. ta un, un, ja, nan tin falta di ruimte, nan a haña donashon tambe di un ruimte na na Playa Canoa pa nan Kuminsá un un sanctuary pa kachó, anto esei a bai hopi robes tambe dus. Pero esei ta algo otro di nan. Sí, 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 sí. Sí, no bai den e direkshon, sí, no, danki, danki, nos ta komprende. Dòkter Lilian, dikon dòkter Lilian ta asina drùk? Kiko ta mas tantu bezig kuné? Kua bestia? Ki ta pasando ku nos bestianan? Sí, wak, e drukte ku mi ta papia over di dje ta partí den diferente parti. Mi ta veterinario na Parera, nos tin dos klinik mas, un na Santa Rosa ku na Santa Maria. Eseinan ta pa parti pa nos, bo sa, plama mas riba e isla ku bo tin un dòkter mas serka di bo kas. Bo sa di un nan ya Noordenweg? Sí, korekto. Di bo sa, no? Di nos, sí. Anto un riba Santa Rosaweg. Ok. Anto asina si un hende biba pariba, nan mester kore bin te Parera, por ehèmpel, òf un hende biba Tera Kòrá, nan mester bin te Parera, nan por bai na Santa Maria. I tambe pa kita un tiki di e drukte na Parera. So tin bia e wachttijdennan bo ta guarda hopi pasobra hopi hende tin. Entonces asin ki bo ta plamea un tiki ku tur hende bo por duna mihó servisio, anto mas rápido. Mi drukte, ora mi papia over di drukte ta, pasobra no solamente mi ta veterinario den dienst di Parera, mi ta doño di e klínika. Di Parera? Di Parera. Ami ku mi kolega dòkter Maynard, nos dos ta doño di e klínika di Parera, Santa Maria ku Santa Un Rosa. responsabilidat Dus nos grandi. tin e responsabilidat ei tambe. Antes nos tabata kuater hende den e maatschap, Ja. un NV di kuater hende. Sí. Anto un di nos koleganan a bai ku penshun, e otro a bai traha pa servisio veterinario di gobièrnu, dus nos a keda dos. Anto imaginá bo ku dos hende hasi trabou di kuater, kuantu trabou mas bo tin. Banda di esei, di e trabounan administrativo, di bestelling, di deal ku trahadó, bo sa, personeel, bo tin tambe, bo ta hasi trabou tambe, bo ta traha komo veterinario tambe. Tin hopi spoedgevallen? Sí, anto dor ku tin hopi spoedgeval, nos ta traha bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman. Dus, no ku nos tin nan físikamente, pero despues Available. Available. Korekto. Oproep, riba basis di oproep. Dus tur anochi tin un dòkter ku tin warda, tur wikènt tin un dòkter ku tin warda tambe, dianan di fiesta tambe. Tin bia bo ta tene hende ta bisa, ah mi kachó bira malu djabièrnè, pero komo bo san no ta traha wikènt ma bin djaluna, anto bes ta hopi malu. Bo ta bai atras, eh? Sí. Pero ku no ta bèrdat, nos ta traha tur dia. Semper bo por haña un dòkter, si e no t'ei na klínika personalmente, pasobra ya e ta bai kome, bebe tambe di bes en kuando, bo por hañ'e telefónikamente bintikuater ora pa dia. Pero dòkternan sa bai kas tambe? Nos ta bai kas tambe. Esei ta e kos e bunita di Parera. Ku nos a purba di ta un sa ku un holistic approach pa pa servisio veterinario. Dus no solamente nos t'ei físikamente na e gebou ei ku tin tur kos aden, pasobra na Parera nos ta hasi nos mes sanger, nos tin un laboratorio. Nos ta chèk shushi, urina, shushi di kachónan, chèk pa bichi, pa parásito. Nos ta kue sanger pa chèk pa mal di karpata, pa infèksi. Pa problema ku igra, nir, tur esei nos tin den kas, nos mes ta hasi. Bueno, pa makina su mes, no? Nos tin un röntgenafdeling, ku nos tin un dòkter Guzman ku ta run e. E röntgenafdeling ta saka potret. Nos hasi echo. Nos hasi echo pa no solamente zwangerschap òf asina kashita na estado òf e pushi, pero tambe pa wak si tin un problema ku e igra, ku e nir. Nos ta hasi echo pa di kurason. Si un animal tin problema ku kurason, kiko ta presis pa bo por dun'é e mihó kuido pa su problema ke tin? Masha bon mes. Nos tin un un kamber di operashon ku ta ègt top, top of the line. Dus nos ta usa anestesi di gas, manera nan ta hasi na hospital di hende tambe. Dus di gasanestesi nos ta operá tur tipo di kos ei. Nos ta operá gewoon pa sterilisá. Un herida chikitu, kita un tumor, asta operashonnan ortopédiko, kaminda un pia kibra ku bo tin ku hinka un staal òf un pen den e pia, òf bo tin ku pone waya den pia, plachi, tur esei nos ta hasi na Nunka Parera. mi a pensa tur eseinan. Korekto, dus nos ta hasi hasi bloedtransfusie. Tin bianca cu ta haña un aksidente, ta pèrdè hopi sanger pa bo dunele òf dor di mal di karpata e ta pèrdè hopi sanger, bo por hasi un transfushon. Entonces ta un clínica completo, full. Parse manera un clínica humano mes. Exactamente, anto hasta, no pa mi, no ta pa broma ni nada, pero normalmente bo bai bo huisarts, e ta bisa si bai cu e sanger, bin bek aki dos tres dia pa bo resultado of un siman. Ora nos cu e sanger na parera, bo ta warda diescinco minuut bo ta haña bo uitslag. Pues ta bueno. Tenzij tin dos tres sanger prome cu bo, bo bo warda binti minuut. Of mei ora. Pero nin kuenta i bin bek aki dos dia pa un resultado. Bo komprende? Dus e e e bon di esei ta ku e animal por haña tratamentu mesora. E tin bai kas sufri dos dia mas promé ke haña su resultado pa sa komo tin ku trat'el. Kuidou pa haña un parende para aifó. No se. Sorry, banda di esei si bo a puntra si nos ta bai kas. Si. Banda di esei nos tin un vèn tambe ku nos ta bai haal òp pashènt, un transporte. Ah, mi sa mira esei, bèrdat. Si bo tin un hende ku por ta no tin outo òf e tin problema, un desafio en por move òf algu asina, anto e animal tin ku bin serka nos, nos por busk'el, trat'é, hib'é kas bèk. Esta bon. Anto nos dòkternan tambe ta hasi huisbezoek, sigur sigur. Nos ta purba di hasi huisbezoek pa konan mane inenting, bo sa konan chikitu, pero si bo tin un kachó ku no ta kome tres dia largu kaba, bo bai na kas, no tin masha kos ku bo por hasi pasobra tur kos ta na klínika. Ja. Si nos tin kue sanger, nos tin ku chèk su shushi, si tin diaré, òf nos tin ku pone na infus, bo no por hasi kuné na kas. Entonces den e kaso asina nos ta pidi hendenan si nan no por bin kuné, nos ta buska e kachó òf e pushi òf e. Konènchi, bin kuné parera, trat'ele, anto hib'é kas bèk. Wow, ki amor! Dus e servisio ta kompleto einanan, anto ku pokito sa trabou fo'i e hende, e doño, ku por ta tin su doló, anto e tin su desafio, su outo no ta traha, e kachó ta grandi, e kachó ta pisá, mi son por his'ele, nos a asistí den esei. Sí, anto bèrdat, un ta tur hende, ami mes ta un hende, mi no por atendé ku kachó masha chaki te haya. Juist. Ja. Dus nos ta purba ta all around. Sí. Un approach holistico cu tur cos ta encerá. Hopi bon. Sa, nos tin hasta un winkeltje cu nos ta bende cuminda di cacho special. Ay, bon. Pasobra tin animal cacho cu pushi cu mester ta sufri di diabetes, por ehempel. Tur eseinan tin. Nan mester un cuminda special. Sí. Si nan tin problema cu nir, nan mester di un cuminda special. Sí. Ami hopi bia mi ta puntra mi mes eindelijk kuantu bia pa dia mes un kachó mester kome, mi no sa presis. Wak, un kachó chikitu si bo tine fo'i puppy, dus bo a hañ'el for di su doño seis siman, bo ta bisa ok, un kachó chikitu un puppy mester kome tres bia pa dia. Si bo por parti e kantidat ke tin un kome diariamente den tres parti, mainta, merdia anto ku atardi òf anochi. Sí. E kome tres bia pa dia, mester hopi kuminda kada bia. E kantidat ku esaki kuminda ta indiká òf bo dòkter indiká bo, esei bo ta parti den tres bia dun'el. Mester tin awa henter dia sí, ta kuminda tres bia pa dia. Dus. Anto segun e no ta puppy mas ke ta krese? Esei ta di di puppy te ku mas o ménos seis luna. Ku seis luna bo ta bai over na dun'e dos bia pa dia. Mainta ku atardi. Enton mayoria kachó, foral kachó rasa grandi, semper tin un keda kome minstens dos bia pa dia. Entonces nunka no laga su stoma bira kompletamente bashí bintikuater ora, lo e kome seis ocho tardi. So purba parti e kumida den dos bia. Mayoria kachó ta hasi nan digestion, nan animo, tur kos ta muchu mas mihó. Si bo parti e kumida tòg Te men no un bia pa dia manera mi sa mira hopi hende ta hasi. O tin hende depende nan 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 dia tambe, nan tempu, nan dia, nan ta duna un bia pa dia. Kachónan por hasi hopi bon riba un bia pa dia. Pero foral pa rasa grandi, anto eigenlijk rasa chiki chiki tambe, chihuahua tambe nan mester kome minstens dos bia pa dia. Pasobra e chihuahuanan nan suku ta ba masha dia, nan ta kachónan super. Hiper activo. Sí. Nan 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 ta cute. Sí, nan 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 nivel di suku. Nan metabolismo ta hopi malie, nan nivel di suku ta baha tambe. Si nan no come na tempu, nan por bira malu, nan por bira hopi malu. Sí. Ya, nos por comprende, nos por saca fonto cu e studio aki ta un studio hopi amplio cu dokter a sigui pa bo haña, pa bo bira un dokter di bestia. Con dokter ta haña e cuido di bestia en general na Kòrsou? Den ora mi a bin traha, 31 aña pasá, mi a ripará kaba ke tabata bon. Paso nos a tin diferente veterinario na Kòrsou, diferente klínika na Kòrsou, anto tur ta drùk. Ora mi a kuminsá traha na Parera komo trahadó, mi ta traha ègt fo'i mitar di ocho di mainta, tuma un pouze, bani mitar di un ora pa dos or, kuminsá traha dos or te ku seis or. Despues. Tin bia te ku ocho or. Nos a tin warda anochi ta spreekuur anochi tambe. Te ku ocho or djanochi. Yega kas, nèt pa bo drumi, bo ta morto kansá, lanta pa sigui e dia despues. Dus, Ora ku bo wak ku tin tantu trabou, esei ke men di tin amor pa bestia. Un hende ku no ta stima su bestia òf no ta kuid'é, no ta bin dòkter kuné. Bèrdat. Oke, dus esei ta un kos. Naturalmente tin kachó, animalnan ku por tin mihó kuido sigur sigur. Tin kachónan ku ta sufri òf bestia ku ta sufri dor ku nan doño por ta no tin sufisiente medionan finansiero pa kuida nan manera mester ta. Bo sa, so si bo tin un animal no ta kuminda so dos òf tres bia pa dia, ta bo tin ku duna e remedi bichi, bo tin ku pasa su anguanan, bo tin ku sòru pa e keda liber di parásito, di skarpata, pruga. Bo sa, si e bes ta kore den kura henter dia, bo dal su pia, poi un herida, bo tin ku kuid'é. Dus. Kuantu bia bo tin ku bañ'é eigenlijk? Baña no dje tantu. Un kachó bo por skeire tur dia, pero baña bo por bañ'é ora ta nesesario, ora ku mester. Ta ora e kumsa hole, òf e ta grou ta hopi, pero bo no mester baña un kachó muchu. Tin hende tin animal den kas, kachó den kas, anto nan no gusta e holó di kachó, manera nan ta bisa, bo por bañ'é mas tantu, kada dos siman, algu asina. Pero no ta kachó mester baña manera hende dos bia pa dia, un bia pa dia, tur siman tampoko. Skeiru nan regularmente, trata nan pa parásito si nan tin. Tin kos pa parásito awor ki ku no ta enserá bañamentu. Tin asta un kuki bo por duna nan ta mata tur karpata, tur pruga den un par di ora. Komo ne tin tin spray tambe bo por spuit nan kuné. Tin kos di baña naturalmente tambe, depende kiko e persona ta preferá. Pero bo sa dus un kachó tin un bo sa tin un fondo chikitu p'e tur luna si pa bo bisa su kuminda, su remedi bichi, su remedi pa karpata. Ata e den un fondo. Entonces si bo no Pero ta un tin gran esei. desaroyo no, pasobra antes nan e no sta den tur e kosnan ei. Antes no ta tin che tantu kos ei, pero ta tin menos malesa tambe. Ah. Ta tin menos kachó ku ta wòrdu importá, bestianan ku ta bin djafó. Oh ya, klaro. Dus menos malesa tambe ta tin. Anto e problema di antes ta ku ta tin, si bo tin menos posibilidat òf menos menos aanbod di kos. I ora bo no tine gewoon. Awor aki tin mas aanbod, tin diferente eskoho pa remedi bichi, pa remedi di karpata ku pruga. Dus enenan tin mas eskoho pa nan kis. Antes ta un kos ta tin, anto that's it. Sí, Ja. sí, sí, sí. Tin tal bes un of otro peliger pa nos salú segun nos tin kontakto ku animalnan of sierto animalnan, eseinan? Dòkter por a splika nos? Tin hende, bijvoorbeeld e lana di kachó òf pushi, tin hende tambe ta sunchi bestianan riba boka. Laga nos sabi mainta, no? E ta importante. No, e ta importante sigur, pasobra esei ta un miedu ku hopi hende tin ku mi kachó por pega mi ku malesa, mi kachó ta malu, mi tambe ta bira malu e ora ei, mi tin un baby na kas òf un yu, e tin mag di aya e kachó pa e no bira malu, anto esei mi tin ku bisa ku tin masha tiki malesa ku animal, kachó òf pushi, por pasa over riba hende. Sí. Pero nos tin tene kuenta ku tin sierto malesanan ku hende tin, ku hende tambe por pasa over riba bestia. Dus tur dos banda e ta Like por ei. what? Por ehèmpel, asta un kos resien, e temporada di covid. Oh, Bo sa? sí. E a wòrdu probá ku e e vírus di covid, e coronavirus, kachónan ku ta den kas ku hende, ku nan henter famia bira malu, nan tambe ta bira malu. Oh, oh. Bo sa, tin un sierto cosa manera un parásito intestinal ku yama giardia. Giardia ta un kos ku hende por tin, kachó tambe por tine, pushi por tine. Anto e por pasa di un pa otro, anto andersom tambe. Ki nan ta sinti ori? Kramp den barika, doló di barika, diaree, hopi bia, falta di apetit, bira flaku. Anto bo tin ku wak pa bo trat'el. Aha, ok. Tin un par di kos manera problema di kueru, manera schimmel. Oh ya. Bo sa? Un hongo, schimmel por pasa, si un bo pushi tine e por pasa over riba e hende. Hende, si, no? Por ehempel. Ya. Pero mester bo mester ta asina den contacto intimo cu bo pushi, osea bo ta aye, bo ta bras'é, ta dormi riba cama cu bo. Cos asina Constant. tin un chance cu e por pasa over. Ya. Cacho tambe ta en schema. Cacho tambe por en schema, si. Ya, ya. Pero tur e conan ta conan cu bo trata facil cu un crema over the counter of cu un, bo sa, bo ta bay bo doctor, bo bisa mi tin un diaree kinan cu no ta kita, e ta check bo shushi, e ta bisa ta tal tal cos. Anto e por a bini di kachó, e por bini di otro hende tambe, anto omgekeerd tambe. Ainda tin hopi di e tipo di bestianan ku ta ataká e bestia manera pruga òf ta karpata? Sí, pruga ku karpata ta ei semper, henter aña dor tur aña. Sí, pero komo mes por behandele na kas? Dus e pruga ku tur esensia ei ta Bo sa vervelend. antes òf ainda bo tene hopi hende ku ta bisa, Mi kachó tin bichi, m'a dun'é konofló, zeta, ku aloe segun mi. Esei ta e tres konan ku nan ta Korekto, zeta traha pa kiou tin bia. Nan ta traha nan mes, bo sa, concoction, nan mes stropi, anto dun'é kachónan pa parásito. Anto hopi bia nan ta us'é tambe pa karpata òf kalbas, nan ta usa pa mata karpata, bai laman ku nan, hunta nan ku kalbas, bai laman. Entonces tur e kos di por. Pero si bo E ke ta yuda? Abli? E ta yuda? Osea, hendenan ku ta hasié E ta ta bisa efektivo? e ta efektivo pa korto plaso. Des e momento ku bo hunta nan bainan Ah, ya. e ta Sí. yuda. Pero si bo kura ta yen karpata, un òf dos dia despues nan ta bolbe subi trobe. Sí. Des ta mag bo tin Ya. kuminsá helemaal opnieuw atrobe. Pero p'esei tin produktonan spesífikamente diseñá, studiá pa bo usa pa bo kachó, pushi, etsetera. Pa mata karpata ku pruga i pieu, karpata, pruga, pieu ta e tres parásitonan eksterno ku tin mas tantu. Anto tambe pa mata parásitonan interno sin ku nan ta hasi daño na e kachó. Produktonan basta safe awor aki. Bo por laga nos bisa usa e remedi nei Tambe pa, nos bisa, den e kurá mes òf ta solamente na e kurpa di e bestia? Tin produkto spesial pa riba kurpa di bestia pasobra e dosering naturalmente e konsentrashon di e produkto ta ménos, so e mester safe pa e animal. So ku ora bo pushi kachó ta lembe nan kurpa henter ora. Entonces bo mester usa algu ku si nan dal un lembé e ta hasi nan daño. Anto e ora e konsentrashon di e produkto ei ta hopi tiki kompará ku loke bo ta usa den bo kurá. So bo kurá bo ke algu mas fuerte ku ta mata e karpatanan, algu ku si awaseru kai e ta sigui traha. Bo Pa bo ta sigur tambe. Juist, dus no, e konan di riba animal ta otro spesífiko, esun pa den kurá ta otro tipo di kos. Ya. Tin hende ta haña alergi tambe pa sierto animalnan, por ehempel kachó etcetera, pa nan lana etcetera. Sí, hopi Tin, sí? Sí, sí, tin tin alergi, alergi pa kachó, anto pushi tambe, konenchi. Sí. Anto hopi bia tin deber ku un proteina den e lana bèrdat ku nan no por kuné. Ya, tin algu ku nan por usa yori? Ta meskos ku ora bo tin alergi pa stof of bo tin alergi pa sangura, bo tin alergi, juist, hooikoorts, bo tin alergi pa. I tin hende bijvoorbeeld no por ku mene wall to wall den kas tambe, tapijt, Esei ta dor di e stof. Dor di tapijt ta wanta stof. Anto kuando bo stofzuig, bo sa, e ta wanta stof. Hende no por kesei. Pero meskos ku hende ta usa pildora pa alergi, mane. Loratidin, Zyrtec, bo sa cos asin ki nan si bo tin alergis pa cacho, pa pushi, tin cos cu bo por usa tambe pa e alergia. Tambe nos ta recomenda, wak, of nos ta recomenda, tin cacho cu no ta verhaar masha hopi, no ta perde hopi lana. Dus por ta un hende cu tin alergia pa lana di cacho, por busca. Un rasa, si bo stima bestia bo ke, bo ta buska un rasa ku no ta pèrdè hopi kabei, por ehèmpel. Bon tip. Anto esei ta mas mihó pa bo. Bo tin ku stofzuig tambe regularmente pa e kabeinan lòs no afektá bo. Anto bo tin ku usa produkto, si bo ta hopi alèrgis bo tin ku usa un di e produktonan loratidin, Zyrtec, Histal, whatever, un antihistamine pa evitá. Mesora bo ta us'el pa. Pica di sangura of un abeya pica bo of bo sa? Bo ta alergisch pa coy laman ta mesun tipo di cos. Tin pa preveni tambe. So mi mes ta alergisch pa despensa lana di cacho. Si? Si, anto bo mi gusta mene ai cacho, sa brasa cacho, ya. Anto mi no por hacia mas. No, mi ta bene usa handschoen. Tin bia di miedo di handschoen eh. Nan ta laga un mishi ku nan ke hanskun, e ta spanta. No, esei ta vervelu bèrdat, pasobra tin hende bèrdat asina nan ai nan, nan kurpa ta kuminsá kishi ki kaba. Sí. Ah, Sí, pero bo papia ku bo dòkter, bo huisarts, e ta naba un produkto ku bo por usa pa Prevení, no? pa prevení ku bo ta hañ'el. Ya. Ok. Sí. Awor, klaro, tin otro animalnan ku nos ta mata i kome na Kòrsou. Dòkternan di bestia tambe sa òf sa wòrdu, ya, involukrá. Tocante nos salubridad den e caso aki of esey ta apart? No, claro, no den nos caso, so nos ta proba e manera mas splica, nos ta haci. kachónan bestianan doméstiko di kas i kabai, pero e animalnan di landbouw, no mor di bisa ku ta wòrdu di slacht pa kome, pa konsumo, eseinan ta kai bou di Servisio Veterinario di Gobièrnu. Nan pa e kòntròle, etsetera. Sí, kontrero. Nan tin dòkternan in dienst, nan tin, nan ta tin tres dòkter in dienst ku ta hasi esei, ku ta ora di wak salubridat di e animalnan ei ku nos ta konsumí, ku nos ta haña pa konsumo. Sí. Esei ta nan trabou, sí. Pasobra mi ta imaginá mi, sorry, ku por tin bestia ku ta malu, no? No, klaro, pero promé ku nada wòrdu di slacht, naturalmente nan ta pasa dor di kòntròl, tin un keurmeester ku ta keur nan, chèk nan, promé ku nan wòrdu di slacht. Dus, no ta asina asina ken kiko animal ku bo trese nan ta slacht pone, oh, bo bai komele. Dus nan ta wòrdu di keur. Anto den e keuring bo por keur nan af, bo por keur nan goed. Si bo keur nan goed, nan ta bai pa slachthuis ei ora pa konsumo. Pero ta remarkabel ku meneer piskanan, meneer masbangu, etcetera, piska kòrá, ku nan no ta wòrdu di keur, eh, ta gewoon dirèkt pasa na marshe bai na e pueblo. E tin peliger den dje? Osea, e keuring di e animal grandinan tin di aber ku hopi bia ki bo ta usa na kas, insektisidanan. Por ta bo ta usa, so hende ku ta kria baka, kabritu, nan tin yerba, por nan tin otro kosnan ku nan ta kultivá. Osea, bo tin ku wak ke nan ta kome. E yerba ku nan ta kome e ta di spuit, e tin insektisida riba dje, antibiotika. Riba esei nan ta keur. Si, so si e bestia tin ta ta malu, su pecho ku infeksi of e ta tin diaree, por ta nan a trata nan ku antibiotika sinku, shete dia largu. Anto e ora bon pa bai slachte pa kome mesora e ora. Pasobra e antibiotika ei ta bai den e hende tambe. Dus tin un sierto wachttijd ku bo usa sierto antibiotika, bo tin wara 30 dia, 21 dia prome ku bo por slacht e animal. Bo komprende? Dus ta kos asina nan ta chèk riba dje. Malesa, si e bestia bin malu, e tin un herida ta basha pus, bo no por usa e karni ei pa pa konsumo di hende. Komprende? So e malesa ta pasa over pa e hende, tin chèns, eh? Si, den kaso ei si, si bo kome algu, bo bo por, no ku bo ta haña dirèkt e malesa ei, pero bo por bira malu dor di e bakterianan ku tin den e Si, anto si bo ta un hende ku ta sufri di kualke malesa, e ta bira mas ferfel atrobe. E por baha bo weerstand, hasi bo mas malu. Entonces esei ta importante ku e bestianan wòrdu di keur promé ku nan pasa pa slachthuis, ku nan por wòrdu usá pa konsumo di hende. Anto esei e dòkternan einan ta hasi. Sí, nos por ta trankilo wat dat betrèft. Nos por ta trankilo. Nan ta kontrolá hopi di e ranchonan tambe ku ta kria bestia. Si tin un problema nan ta yama nan, nan ta bin kontrolá, wak si e malesa ku tin nan ta algu ku por pasa over pa hende òf no. Kontagioso, sí. Anto sí. Sí. Hopi bon. Dòkter Lian, nos sa tambe ku bestianan hopi bia ta wòrdu usá pa terapia. Sí, ki ki dokter por bisa nos di sí? Wow, bo sa, bo sa tin hopi hende tin miedu rel di kachó, no, nan ta fis, nan ta kiko, pero inkreibel kon un, laga nos focus riba kachó awor aki, pero tambe kabai, tambe diferente otro tipo di animal por wòrdu usá pa terapia pa hende. Dolfijn, bo konta bo sa landa ku dolfijn pa muchanan ku ta sufri di autisme, hendenan ku tin autismo. Super bon. Kabai ta un terapia perfèkt pa muchanan ku tin problemanan ku kurpa, ku muskulo òf tambe muchanan autistis. Nan ta usa kabai komo terapia. Kachónan, inkreibel e kantidat di uso ku hende humano por saka for di un kachó. Bo sa fo'i ora ku antes nan ta usa nan pa herdershond, klaro, sa? Pa wak e animalnan, kore ku nan. Nan ta usa nan tambe pa pa companion animal, dus gezelschapsdier, wanneer bo ta na kas, bo so, bo yunan a bai studia, kasá, bo sa, bo tin un kompania, bo sa, bo tin un bestia ku bo ta atendé kuné, ta hasi ku pret. Bo ta hari, bo ta hunga kuné, ta kue bala, trese pa bo. Bo ta tene bo mes bezig tambe, no? Bo ta tene bo mes bezig, anto bo ta mas felis. Anto, nan tin korelashon entre e felisidat ku animal ta duna bo, anto ku kos manera preshon ta baha, bo suku por baha. Bo sa, bo ta, e chènsnan pa hende bira depresif ta bira ménos. Bo sa, e kosnan mental, malesanan mental, tur eseinan bo por kura. Ku un animal ku ta na bo plaser. Bo sa? Tin animal ta wòrdu usá pa duana, bo sa, pa chèk pa droga. Sí, e polis. Polis ta usa nan. Korekto. Ta usa nan pa buska hende ku hende pèrdè den mondi òf hende pèrdè den serunan afó. E barsi ta bisa ora antes, sí. Nan kachónan ta bai buska nan. Tin kachónan spesial p'esei ku ta buska hende. Reskatá nan. Hende bibu, hende morto, reskatá nan. Anto un kos ku últimamente tambe nan a kuminsá usa nan hopi p'e ta hendenan ku tin problemanan, bo sa, trastornonan mental òf nan tin fobia, nan tin, nan tin, nan ta usa nan pa guia e hende. Dus e kachónan tin as mag biaha ku bo den avion huntu ku bo pasobra e ta bo animal di, di, di. Di guia? E ta manera un. Tratamentu. E ta yuda bo ku bo problemanan. Sí, sí, sí. Dus el a wòrdu goedgekeurd pa esei. Nan tin estudionan ku ta bisa ku si bo introdusí kachó, sierto kachónan den tehuis kaminda tin e hendenan ansiano ta biba, nan ta biba mas largu, nan ta bira felis, nan ta. So bia nan ta keda sinta, sinta, sinta i nan bèrdat. Nan haña un bestia, mesora nan ta bira kontentu, nan ta hari, nan ta ai, preshon ta baha. Suku ta wòrdu regulá, nan ta biba mas felis, ménos problemanan, bo sa, di di mental, anto nan ta gewoon hopi Pero lora happy. tambe ta tal bes pa ta nan ta papia ku nan, mi no Sí, sa. hopi hende tin lora. Sí. P'esei mes, pa kompania. Sí. Nan ta papia ku nan, nan ta kontestá bèk, lora nan ta hari henter di Dios. Bo sa, Sí. ora bo yega, mi ta bai hasi huisbezoek diferente bia. Bo ta yega kas un hende, Mesora e lora ta kumsa papia ku bo, Hari, hari, hari. Bo ta ki ta pasando aki, nana? E ta trese un manera un placer den bo tambe. Bo tambe kumsa hari sin ku bo sa kiko e ta hari mes, ta bo di bisa. Levende broberei. Pasobra e ta, e ta, ya, es masha leuk mes e kos ei ta. No tin biaha ta ni nan lora, ta lora di bisiña ta kumsa grita, Ta ken, ta ken, bo sa? Of bon dia, bon dia. Anto e kos ei ta na bo placer. Dus, si, nos tin hopi animal ku dor di kombibi ku nan, Nos bida por bira mas mihó, pero e hendenan tin ku duna nan un chèns. Sa? Sí, Si bo no? kuminsá for chikí, ai no, mi tin miedu, no, no laga mi yu wak e kachoi. No, Sí, mi yu tin e mag. ta fis, Bo kiko. ta limitá bo mes, limitá e yunan, Ya. anto kaminda ta un kos ku bo por haña hopi benefisio for dje. Amen, amen. Anto omgekeerd, nan di nos, nos di nan. Kon ku bai nan ta bese doméstiko, ku nos a domestiká, esei ke men ku. Bo por tira nan den mondi kere ku nan ta sobrebibí. No. Anto esei ta un kos ku nos tin ku papia over dje kera si nos tin tempu ainda tambe. Sí. Pasobra esei ta un kos hopi importante, ta bestia domestiká ku a kita un tiki di e wildheid fo'i nan pa nan por adaptá nan mes na nos bida. Bo Sí. komprendé? Sí. Dus una bes bo tine den kas, bo ta kuid'é, bo ta dun'é kuminda dos bia pa dia, ora ku e bira bieu òf bo bisa no, mi no kere mas, mi ke un otro, el a bira un chubieu òf. Mi no ke molester mas. Bo no por hisa e kachó i pon'é na noordkant. Bo no por pon'é na fuik. Bo no por tir'é afó, pasobra kon e ta bai kome dos bia pa dia? E kachó no a yag mas, pasobra bo a kita esei for dje. E kachó a wòrdu tratá pa karpata ku pruga. Kon e ta bai haña e kosnan ei? Dus e hende tin ku komprondé ku un bestia, e no ta manera un mesa òf un stul ku bo no ke mas, anto bo ta tir'é afó. Bo no por. Te sa si di dje, Absoluut. gewoon Te sa si asina. di, pero Bo tin e ta keda ku wòrdu, te final, eh? e ta wòrdu hasí sí. Hopi. Anto mi ke pa hendenan komprondé, si Sí. oyentenan ku ta skuchando awor aki, òf nan tin un Yes. bisiña, òf un subrina, òf un primu, ora ku un hende bisa bo, Tene, mi tin un kachó chikitu pa bo aki. Pensa promé, wòrdu un ratu. Mi kurá ta bon será? Mi tin sèn pa kumpra kuminda tur luna p'e? Mi tin sèn pa bai dòkter kuné ora ta nesesario? Mi tin tempu pa mi dediká na dje. Anto si e kone no ta en orde, bisa e persona ku ta rese kachó pa bo, no danki. Sí. No tum'é pasobra ai djo e ta keda laf, òf no tum'é pasobra e ta cute chikitu na e momento ei. Pasobra e cute chikitu ei, e bala di di katuna cute chikitu ei ta bai bira grandi. Hopi lie. Lobi, anto no esei so, e ta bai pupu tres kuater bia pa dia. Bo sa, e ta bai pishi kaminda ku e no mester pishi. E ta bai ranka un mata di bo kibra. Ki bo ta hasi e ora ei? Entonces, si bo no ta kla p'e, no tum'el. Laga e kachó, laga e pushi, laga e para, kaminda e ta. No tum'el pa un un sentido di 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 ai mi tin ku hasiel, kaminda bo no ta kla p'e. Un dòkter. Bo no por deshasí di dje despues ora bo no kere mas. Ora un bestia fayesé, kiko ta e mihó kos pa hasi kuné? Ora un bestia fayesé, bo tin ku yama Un kachó. Selikor. Sí. Selikor. Selikor tin e departamento di kadaver, nan ta pasa busk'el, anto nan ta tur e animalnan ta wòrdu derá gezamenlijk den un graf na mal pais. Ah, no Esei tin no ta na nodi di ku e kachó benta den mondi, Dios benta. libra. No solamente nan ta na nodi, pero no mester wòrdu hasi. Así no. E ta responsabel pa basi koe. No. Osea, hopi hende ta usa mondi pa keiru, padvindersnan, turista, hende. Anto, pa bo haña un holó desagradabel, un bestia ku ta dekompositando, ku bichi, no ta no ta responsabel pa bo hasié. No, so siendo ku bo por yama. Anto, si bo no ke yama, bo mes ta kue, hink'é den un saki plastik, hink'é den un kaha, entreg'é na Malpais. Nan ta ni kobra bo. Ya. Bo komprendé? Bo ta entregá i nanan, e ta wòrdu derá. Antes ta tin mag di dera kachó den kurá, eseinan. Supposedly e no ta un lei, no tin mag di hasi koi. Pero tin hende ta hasié tambe. Bo tin un kachó chikitu, e ta bo amor, bo sa, djes tres, djes kuater, djes seis aña bo tine, bo no ke deshasí di dje. Bèrdat, nan sa Bo ta hasié. kobra un graf basta No tin niun problema. profundo, ta bo kurá, ta bo tereno, anto bo por der'é den dje. Pero. Bon. Tambe nos tin un krematorium. Dus tin hende ku ta pensa ku nan no ke der'é, nan ke entreg'é na mal pais, anto kiko ta nan opshon? Anto nan ke pensa ku bo sa, bo ke un parti di dje huntu ku bo semper, bo por laga kremer'é. Tin un e krematorium na na Brievengat ta kremer animal tambe. Imagina bo. Anto ora bo krem'é, bo por keda ku su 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 ashesnan, ku su sa. Anto bo por kende kuné semper. Dus opshon tin hopi. Den mondi no ta un opshon. Sí. Tin e parti tambe aña ta kabando e vuurwerk. Sí. Esei nos tin un papia over di dje tambe ku ta hopi importante. E oido di kachó pushi ta hopi mas skèrpi. Ah, di pushi tambe. Ta bai tambe mas skèrpi ku di nos. Hopi mas skèrpi. Dus e vuurwerk ei. Nan ta bisa mene 30 bia mas skèrpi, no? Dus sí, dus e e vuurwerk ei ora e zona, nan ta sintié hopi mas duru ku nos. 30 bia mas fuerte ku nos. Imaginá bo. Anto e ora ei nos sa kiko ta tambe, ta nos a kumpr'é, nos sa ke ta wòrdu tirá, dus e tin e impakto riba nos manera e tin riba e animal. E animal no sa ta kiko, ki ta pasando? Ki ta pasando? Ta ken ta tir'é? Ta pami e ta bin? Nan no sa. Dus bo tin ku sòru pa temporada di dianan di fiesta ora nan kumsa, ora nan kumsa Bende klapchi ki kos ei. Sòru pa bo kura ta bon será. Sòru pa e kachó tin manera un kouchi. Ku si tin tiramentu bo por ser'el ku e no por spanta. Si ora e spanta e ta aktua di un moda ku bo no por imaginá bo. Tin kachó ta pasa dor di hèkwèrk keda pegá. Tin kachó ta pasa dor di pòt di glas kòrta tur nan kurpa. Tin kachó ta kore bai fika so nan ke bai for di e zonido ei nan no sa unda nan bai. Outo ta dal nan. Outo ta dal nan. Una bes nan ta riba kaya. Nan ta bira mas despistá ainda, nan sa Sí, nan pasobra bai aya nan ta riba kaya pèrdè. tambe tin zonido. Sí, Tur anto nan januari, ta di kome. tur januari tin hende ta buska kachó. M'a pèrdè mi kachó, m'a pèrdè mi kachó, Sí, ken a hopi wak mi tristu. pushi. Kaminda si bo tuma preokaushon promé ke esei, bo no tin e problema ei. Juist. Sòrg pa bo tin un kouchi, si ta den kas e ta, ser'é den kas, den un kamber, den baño, den un washok. Ya, si bo no tin nada di esei, bo por mar'é tambe. Ora bon, e lei di bienestar di animal a bai na figor den yanüari. Entonces, si bo mara un kachó mes, mester ta pa un temporada, no ta pa bida largu. Anto, bo e leash mester ta tan largu ku e kachó por move, kome, bebe, skonde pa awaseru ku solo ku kosnan. Entonces, bo por mar'é un periodo di tempu, bisa tene, pa mi no kore bai, mi kura no ta bon será. Mi por mara e kachó un rato. Pero bo tin ku tuma preokashon pa fin di aña. No wara te bo ta lat ku bo pèrdè bo kachó òf e kachó bai kore trai vuurwerk ku e tene e ta bula den nan boka. Tambe bo por haña. Sí. Si tin kachó ta yòn anto nan ta haña ku e prèt. Ey, ta koi hunga. Sí. Nan ta kore bai kue e kos ta eksplotá den nan boka. Ay no. Piká. Pero nan por haña manera un slaappil tambe, no? Anto si bo no por hasi nunde kon e sera nan, hinka den kouchi, hinka nan den kas. Tin un trankilisante, no ta slape, osea no ta drumi kompleto, ta un trankilisante ku bo por duna e kachónan pa nan keda chill, relax, ku nan ta reakshoná asina paniekerig, agresivo ora ku klapchi kumsa tira. Nan ta bira slow, suf, nan ta reakshoná mas slow. Dus nan ta reakshoná eksagerá, nan no por hurt nan mes e ora. Entonces esei nos a kumsa bende fo'i dje awor aki nos tin nan. Na tur e tres klínikanan, Parera, Santa Maria i Santa Rosa, bo mester sa e peso di bo kachó, anto pa bo bini, anto pa bo tuma bo kalmante pa e kachó. Pa foral e dianan 30, 31 di yanüari. Si ta un kachó ku ta nèrvioso fo'i dia 26, 27, ora nan kumsa bende. Tambe nos tin produkto ku yama Xanax ku hende tambe ta usa ku por duna e kachónan pa por ta un siman promé, henter e siman promé, ku ta kita e nerviosismo, ku ta kita e pániko fo'i nan, ku nan no ta reakshoná asina mas. Entonces, solushon tin pa tur dos. Pero e hendenan tin ku hasi uso di e solushonnan. Anto no ta produkto karu tampoko. Bo ta bin pa un saku di shete sinkuenta, dies florin, bo ta haña un kos ku ta kalma bo kachó. Tur hende por. Ja, bo, maya e impresion despues di e entrevista aki ku nos por tin un bon relacion ku veterinaire dienst, no? Ku dokter, Dierenkliniek. ku dieren, Klínika dierenkliniek. veterinaria. Ke sier ku bo no ta, laga nos bisa, para sinta bo so ku bo animal sin sa kiko bo tin ku hasi den kada situatie, pero pa kada situashon dòkter a duna nos un solushon. Ke desir ku nos por tin un band, un relashon hopi close, hopi será ku e dierenarts, si, tantu na Parera, Santa Rosa i Santa Maria, no solamente ora kachó bira malu, pero pa tur sorto di advis, konseho, etcetera. Ke desir, e dierenartsnan, e dòkternan di bestia ta nos amigu. Nan ta ei pa yuda nos, nan ta ouksiliá nos. Nos por haña bon yudansa serka nan. Anto nos no mester tin mene drempelvrees di bai e dierenarts. Sí, anto keep in mind nan ta stima bestia, p'esei nan ta hasi e, nan tin e profeshon ei. No, mene un dòkter a bisa mi ta kere sigur ku e vokashon ta un vokashon i esei Dios ta sòru p'e. Pasobra Dios a traha e bestianan, nos tin un kòrda bon ku e bestianan ta di Dios, ta Dios a traha nan. Pa nan ta nos amigunan. Ya? Anto Dios a mira, a pone e dòkternan pa nan por kuida nan, sòru pa nan, dirigí henter e mundu di animalenan. Sí, nos tin un yamada aki, nos kue e yamada aki. Alo, yamada bon dia, bo ta den aire, danki pa yama. Bon dia, hopi interesante, pero mi ta puntra. Por no por traha algu pa e kachónan manera pa temporada di vuurwerk, manera un kòp telefon asina ku ta dèmpel e zonido di vuurwerk. Aló? Sí, ripití e pregunta un bes mas. Por traha algu manera un kòp telefon ku ta tapa nan orea pa nan no tende e zonido di vuurwerk. Masha danki. Interesante, interesante. E e e oyente ta puntra na un manera masha sabí. E ta puntra ku si no por traha, laga nos bisa bene, un kòp telefon ya pa dèmp e e zonido di e den fin aña di e klapchinan dondebos etcetera. Ya? Sí. Un geluid geluiddemper. Mi ta casi sigur cu si bo bay riba internet bo lo por haya algo asina y caba. Sí. Of bo por traha algo asina, pero bo tin cu tene cuenta cu hopi animal no custuma cu cos riba nan cabes. Ta ranke. Nan ta purba kite ranke. Of e otro ta ranke. Of e otro ta ranke. Anto, Of e otro, tambe, e otro ta morde. Bo tin cu, bo tin cu sòru pa e ta echt un cos cu ta demp geluid completo. Anto, di experiencia, mi tin dos yu homber. Mi sa ku ora nan kòp telefonnan, foral esun ku ta dèmp kompleto ei, bo tin ku bai saka un bon doshen florin pa nan, pasobra esun ku hende ta usa den avion tambe no, tiene ku no por ku sonido den avion, nan ta bistiele, bo no ta tende nèt nèt nada, pero esei bo tin ku saka un tiki sèn pa esei. Òf e juffrouw por invent'é, señora bin ku idea, Claro, si. Señora bo bin ku un bon idea. No, e no ta mal idea at all. Nada ta imposibel. Tur kos ku bo pensa ta posibel. Si. Si, mi. Anto, Check ya. wak si no. Ya. Bai traha riba dje. Check wak si no tene kaba, bo por traha riba dje tambe. Anto tur kos ta koe kustumbrá. Si. Bo por ta bo bis'é kachó e promé dia, tu bisa no, e ta kit'é dos dia. Pero si bo kuminsá kustumbr'é un par di dia Tiki tiki. promé ku aña nobo, Si. tu por ta p'e tempu e no ta kit'é. Si. Bo comprende? Pero Trae bunita asina aki cu un hueso na dje. Loke meneer Barsi a bisa hoy, meneer a bisa hopi bunita cu Sí. Sorry. Meneer a bisa hopi bunita cu nos veterinarionan ta amigo di tur hende cu ta doño di bestia. Sí. Bo comprende? Nos t'ey pa yuda, pa sostene. Claro. Nos. Tin tres funshon, sa. Nos ta hasi trabou preventivo. Dus preventif ta bende produkto pa karpata, pruga, bichi, pa sa kachónan angua, pa evitá ku nan bira malu. Sa, chèk nan, hasi sierto trabounan pa nan no bira malu, prevenshon. Nos ta traha kurativo. Kurativo ke men di nan a bira malu kaba, ki nos ta hasi awor? Trata nan, duna infus, duna tratamentu, antibiotika, pa nan bira bon. Anto nos tin e funshon tambe edukativo, ku nos ta bai skol, nos a awor ke tambe na radio aki na bosan emisora, nos ta bai skol, nos ta bai instansianan, federashonnan, nos ta duna charla, papia pa eduká e hendenan kon ta e mihó forma pa kria nan bestia, kon ta e mihó forma pa deal ku problemanan ku sos bini, anto kosnan asina. Nos tin un. E druk ku nos ta papia no Brigitte den kuminsamentu. E ta komprendibel awor aki. Den diferente área. Si. No, nos sinti ku e dierenartsen, dòkternan di bestia ta nos amigunan. Si. Pa ouksiliá nos. Ker di si bo tin un bestia, bo no tin mester spanta bisa kon mi ta bai hasi awor. Man na kabes. Man na kabes, bestia bira malu, ki mi tin ku hasi, etsetera. No tin mester mas, ya, bo por ta trankil. Bo tin un kaminda ku bo por bai serka bo amigu e dòkter di bestia. E t'ei pa yuda nos ku mil amor. Su porta ta abrí pa nos. Ta bo amigu e ta. E ta amigu di bo i amigu di bo bestia. Masha kòrtiku mes. Ami ta imaginá mi, mi ta sigur ku dòkter Lian su mayornan lo ta hopi proud di Lian. Sigur ora tuma e desishon pa bai studia. No, nan a sostené mi all the way. Amen. Mi tata fayesé ora mi ta hopi yong. Dap mi a bai studia el a fayesé, pero mi mama a sostené mi all the way. Hopi bon. Bo sa, ku mi studi ku tabata un tiki largu, semper e ta tei pa mi, semper manera bo ta bisa orguyoso sigur sigur. Anto, si, sin dje mi no lo ta kaminda mi ta awe. Tremendo, tremendo. Kuantu aña e estudio ta ta, a dura? E estudio ta dura mas o menos shete aña. Basta, no? Despues. Aki bo kere. Si, ta cirujano esho ki ta. No, pero. Si. Sorry, loke señora No ta wega. Today ta berdad, paso nos studi compara cu un di un dokter di hende. Si, No ta dokter di studia pa cas. hende. Aha. Nos ta studia pa cacho, pa pushi, pa para. Cabai, baca, bo sa? Sí. Nos a siña operacion tambe. Dus no solamente con Tur soort di bestia, leon. preveni, con di cura, pero tambe operacion. Tremendo, tremendo. E ta, e ta mucho Nos a, mas. nos a bula, nos a bula e oranan así dies minuut over tijd. Bo ta ledig anto. Toch nos keri duna, no, e ta interesante, nos keri duna. E yamada aki un oportunidat, anto despues señora tambe e ultimo palabra. Si, nos tin un yamada, yamada bon dia, bo ta den aire, danki pa yama. Bon dia, bon dia. Ki duna un conseho na ora di nan ta cria e cachonan cu tin temporada di aña nobo, bo por pute e cacho den un lugar cera, pega bo radio, laga e toca un tiki duro, e ta keda masha trankil ora nan ta tira tiro. So loke bo haci esey ta. Ok! Masha masha danki! Danki! Anto un tip hopi balioso. Anto alo? Alo? Si, anto e hisa e volumen di e radio. Pa ki motibu tin ku hisa e volumen? So ora e kosnan ta tira e ta tende nan, pero ku e sonido di radio E ta tapa. e sonidonan, e ta tapa e sonido di e tiro. Esei ta un bon un bon tip. Si. Danki, danki, hopi balioso, e ta sabí. Mi ta ari E ta masha sabí. Kiko? E shon aki, meneer. Ke Si, ta a bisa? bin un idea masha sabí. Wow. E di hinka bo kachó den un kamber, ya, anto sende e radio haltu, modo ku e ta dèmpel e zonido di e klapchinan ifó. Wow. Anto e kachó ta keda masha kontentu den dje. E ta tende muziek. Un music shelter. Esei tambe nos ta rekomendá pa kachónan ku ta den kasa sowieso. Bo no mester duna nan trankilisante i nan ku no ke duna trankilisante ni nada, bèrdat bo por sera nan den kamber, radio òf televishon ku ta distraí nan tambe. No ta solamente pa tapa e sonido, e mester ta super duru pa molestiá nan tampoko, pero e mester un distraishon pa nan. Pone muziek di gospel, muziek di Dios. Sí. Guarda mi, pero ke men televishon tambe. Claro, mi kachó. Pret! Ta wak televishon. Laga mi skucha, bisa, bisa. No, mi kachó no ta wak televishon. Esta pret, no? Sí. E ta wak televishon, e ta sinta wak. Anto si un kachó of un pushi bin, e ta kore bai na e televishon manera ku e ta kere ku e ta E por yega na dje. Lafe, wak, pero no, mi kachó no wak televishon. Un kaminda mi a mira un kachó tambe ta wak wegi bala huntu ku su, anto ora e gol e tambe ta bula bai haltu. Sí, ta keda ku e Messi, Messi. Sí, pero nan ta imita nan doñonan tambe hopi bia, nan doño hasi nan tambe ta hasi. Sí, sí. No, e koi, un kachó bo tin tantu plaser di dje. Mi sa ku bo san sa wak por ta tin bia riba Facebook of Instagram. Tin hende, anto ku a sosede ku mi tambe, bo ta hasi buikspieroefening. Sí. Abou riba Sí. mi kachó banda mi, e kachó ka duna su lomba, kuminsá. E tambe ke hasi. Berdad? Moveshon ku su pianan, manera e ta purba imitá. Imitá bo. Asina pret. Leuk. E ta wak mi Esta wak mi. dushi, no? Esei bolta riba su lomba, anto e tambe ta move ku su pianan. Wow. E di, no, e No, ta ta e mihó precioso. amigu, no? E mihó amigu. Sa dòkter lokual ku bo a bisa a atraé mi, no? Ku den e e lugánan di di hende grandi, ku bo tin un bestia. E terapia. E terapia. Hende ta biba mas largu, mas kontentu. Pasobra bestianan ta nos amigunan. Un kachó tin miano mas fiel ku kualke hende. Pero awor ku nos na Kòrsou nos tin ku duna e oportunidat ei sí. Pasobra nos hopi di instansia aki tin manera un miedu, no nan ta fis, nan ta wòrdu stinki, no ta bèrdat. No. Nan ta trese nun malesa manera No. bo bisa bo woi pa bo tampoko. Ojalá bo san por logr'é, dòkter. Korekto. Sí. Sí. Dus duna e kachó aki un chèns pa yuda e hendenan. Yuda. Ta kachó ta salba hende su bida den seru, kore bai kiko, koba. E por baha bo preshon, e por baha bo suku, e por na bo felisidat. Bo ta sinti bo felis, dushi. Increibel. Hendenan ta biba mas largu. Mihó ku kualke droga. Sí. Pero duna e bestianan un chèns. Un chèns. Duna e e instansianan ku ta bin ku ideanan asina un chèns pa nan lanta for e tera ku nan por aportá tambe. Sigur, sigur. I e kos e por asta obra na e karakter dje hende mes. Ai! De parsi nos a hòrta bo tempu. Pordoná nos albainta. E ta bale la pena. Pordoná nos, no, bale la pena. Mi ta mi tin sigur ku nos oyente tambe ta disfrutá di e programa i esei ta e intenshon ya pa nos por disfrutá nos haña hopi informashonnan balioso hopi dushi nos a sinti nos un tremendo programa mi tin ku bisa pa bo mira ku papiando so riba animalnan kon kontentu e posibel ya anto e parti ku mi kier enfatisá Ta ku nos oyente bo sa awor ku bo no tin mester tene doló di kabes, preokupashon pa ku bo bestia, pasobra bo no ta so den e asuntu aki. E dòkternan di bestia ta bo amigu, nan ta bo konsehero, nan ta bo yudansa, bo no ta so den e asuntu ku bo bestia, ya, nan ta yuda bo te asta te na morto, ya. Kon pa bo por deshasí di bo amigu o di bo bestia ku bo ta stima tantu asina? Sí, dòkter, awe meinta elokuentemente dòkter Lian Martes, veterinaria, e ta dierenarts, dòkter di bestia. Nos kere duna dòkter e último palabra. Promé ke esei nos ke yama bo danki pa e duna nos e entrevista asina balioso awe meinta. I nos kere duna bo e ultimo palabra, bo mensahe, e ultimo palabra. No, danki na bosan pa invita mi den e programa na prome lugar, paso echt ta un honor pa mi ta kinanan, ku mi por komparti ku bosnan i e oyentenan naturalmente. Sigur. Anto si nan a haña algu for di e kombersashon ki ta ku nos t'ei pa yuda, pa duna informashon, to pa guia i solushoná tur nan problemanan ku tin di aber ku bestia. Eso. Manera meneer Barsi di, hasi uso di nos. Tin bia bo mester bin tur bia, por si bo yama mes mi por nabo un conseho cu bo no pensa riba dje cu bo por haci. Bo comprende? Anto si bo no por bin nos por busca nan, nos por bay na cas. Dus opcion zat tin. Dus nunca no mester bisa cu an mi no por a haci coe pasobra mi por a haña dokter. Bo ta haña dokter, bo ta haña un solucion si bo yama nos. Dus mi ke bisa gradisí bosan, gradisí oyentenan pa a skucha, pa duna mi un chèns pa drenta seka bosan na kas tambe. Anto mi ta hopi orguyoso di e klientenan ku nos tin, di yu Kòrsounan, aunke por a tene yen papiamentu ku nos ta trata bestia malu ku eseinan, pero tin hopi hende ku stima nan bestia, trata nan masha bon mes. Anto mi ke pa nan sigui asina. Anto esunnan ku dor di ignoransia òf no sa, Falta di informashon ta hasi sierto kono robes, tuma kontakto ku nos, nos por yuda bo. Nos por yuda bo pa bo tambe yega asina leu ku bo ta hasi kos korekto. Hopi bon, hopi bon. Nos tin un tremendo consehera den nos dokternan di di bestia. Anto. Si mi por bisa un coma so? Seguro. So sa papia di fin di aña, corda no warda te lasto momento si bo mester di remedi tranquilisante of un cos pa kita ansiedad, no bin dia 31, dia 30, fo'i djawor nos ta bendiendo e productonan, bin tuma bo producto, Pa bo sa sigur ku bo kachó ta keda safe fin di aña. Bo ta trankil, si. So ta bai bira druk e ultimo dia ei. Semper ta bira druk ultimo dia. Kòrda bosan tambe komo dòkternan tin bosan koe hasi, bosan tambe tin ku bai supermerkado. Segun mi hasta 31 ta kai riba un djadumingu òf algu asina. Un kos asina, si. Si, dus e ora ei, bo sa? E ta será. No, nos ta habri pa kaso di emergensia e ora. Si. Si, pero no warda bèrdat. No warda na ultimo ora. Si, no, no, di awor ki bin trankil, bai kumpra bo kalmante pa e kachó, bo ta trankil e ora ei. Ya, bo sa, bo ta sigurá, bo por sigui hasi otro kosnan. Bo ta pone bo remedi na kas na fishidèl ei, pone, ya, riba kashi. Ya bo ta esei ta kla sigurá. Bo ta bon Despues mi ta prepará. e karchi korá. Tin asta posibilidat ku bo por bia ku kachó awendia. Pero tuma kontakto ku nos dierenarts. Karchi pretu bai. Pa pasaporte tur esei nos tin kombersashon pret. Bo invitá mi un bia mas den programa yora pasobra esei tambe ta henter un otro kombersashon. Anto e number di telefòn kaminda nan por haña señora? Nos number di telefòn ta kuater seis Sinku sinku un ocho dos. Kuater. Kuater seis sinkuenta i sinku un ocho dos. Un ocho dos. Esei ta den siman di ora di anochi ku dia di fiesta bo ta haña nos na sinku un sero. Sinku un sero. Ochenta i nuebe. Ocho nuebe. 53. 53. Ok, nos tin e numbernan aki nan, kuater seis sinku, sinkuenta i, no, kuater seis sinku, si, 51, 82. Ker disi 46, 55, 1, 82. Korekto. Anto ku sinku dies. Ocho nuebe sinku tres. Korekto. Sinku dies ochenta i nuebe sinkuenta i tres. Nos tin ya 20 minuut ku nos a pasa nos tempu ya i mi ta gradisi Dios p'esei pasobra e tabata interesante i importante. Masha masha danki Dòkter Lian Martes pa duna nos e tur e informashonnan asina balioso pa nos kompañeronan ya di mas serka den nos bida di no ta humano pero animal ya fuera di e ser humano esunnan di mas serka man di nos ya ta e animalnan awe nos haña hopi bon informashon. Kon pa nos por deal ku nan? Mas ku tur kos, stima nan awor, sinti bo liber awor ku nan, pasobra tin yudansa pa bo pa kada asuntu, mi ta bisa kada problema, pa kada problema, kada asuntu bo tin solushon serka nos dòkternan, spesialmente serka dòkter Lian Martes na Parera bo ta yele. Masha masha danki oyente pa bo sintonia awe meinta, masha danki tambe di Gerda, Gerda tambe ta yama yo. Den un solo palabra. Ayo yo, hopi bendicion di Dios. Masha masha danki. Un abrazo pa nos. Asina ki nos yega na fin di bo programa tan gusta. Si nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká i ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. Bo sirbidor Angel Barsi dispidiendo di bo. I mesora nos ta kuminsá ku e programa di mas gustá den e mundu di medisina natural, Médiko Mishonero Bionaturista! awe meinta masha masha danki pa e sintonia. Bo ta sintonisando bo programa tan gusta, Medico Misionero Bionaturista. Manera bo san sa, kerido oyente, Bionaturista ta e úniko klínika di suplementonan natural aki na Kòrsou kaminda e pueblo di Kòrsou a sa di haña su konfiansa bèk, ya a haña speransa bèk, ya pa ku ora nan bira enfermo ku nan por haña solushon, ya ku tin sanashon pa henter e nashon na Bionaturista. I Bionaturista ta siguiendo e pasonan di Hesukristu, ya. Kende a sana tur hende ku a bin serka dje. I nos tambe, sí, siguiendo e pasonan di Hesus, bo ta kòrda e siegunan a bini na bai bèk ta mira, e mudonan a bini na bai bèk ta papia, ya, e manko i e lamnan a bini i na bai bèk ta kana. Anto bionaturista tambe ta den esaki kaminda hendenan ta haña nan salú bèk. Nos tin ku bisa ku durante di aña binti 23 bionaturista ta e instituto òf un di esnan un di e institutonan ku mas tantu hende a sana durante di aña 2023. I nos kier gradisí nos pueblo pa e sosten ku nan a duna nos durante di henter aña 2023, spesialmente abo oyente di Radio Delta 92.7, kaminda bionaturista Médiko Misionero Ananse a krese i a establesé su mes komo e instituto, e klínika di Medesina natural number unu di pais Kòrsou. I awe meinta nos kere menshoná, nos no a sobra hopi tempu, pero nos kere menshoná ku nos tienda klínika na Rio Canario, nos ta situá na Rio Canario patras di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Kaminda ántes tabata tin tambe Hotel La Paix, awor bo ta haña Bionaturista den e edifisio einan. Anto nos tin si suplementonan pa tur malesa. Nos tin pa hendenan ku ta sufri di dolor di wesu, si. Sí, nos tin pa hendenan ku ta sufri doló di wesu, ya, wesu gastá, slijtage, etcetera, ya, pa reumatismo, artritis. Tambe nos tin pa hendenan ku ta lubidá. Nos tin e maca negra, especialmente pa hendenan cu ta lubida, ya, nan por haña esakinan cerca nos, si, y tambe, querido oyente, bionaturista, nos tin actualmente pa hendenan laga nos pasele. Mi kier a duna un testimonio. Bon dia, mi ta un señora di. Ya, na Kòrsou aktualmente masha hopi hende ta lubidá. Sí, nos tin un suplemento ku ta trese bo mente bèk. Tambe pa e hendenan ku tin Alzheimer, ya, tremendamente bon. Skucha e testimonio Bon aki. dia, mi ta un señora di 72 aña. Mi tabata lubidá masha hopi mes. Mi tabata lubidá djaki pei. For di dia mi a kuminsá bebe maca negra, mi no ta lubida mas. Mi ta kòrda tur kos, mi sa tur kos. Mi ta konsehá kada hende ku ta lubida lié, usa maca negra di Bionaturista. Ok, esei ta e testimonio ya di maca negra ku ta trese bo mente bèk. I aktualmente nos tin tambe Un hopi hende ku tin grip etc. Nos tin e testimonio aki nan di e suplemento Kamu Kamu ku ta sana bo mesora di problemanan di grip i tambe kontra di covid ku ta masha na moda aktualmente atrobe. Ta asina ku na Hulanda mi mama ta aktualmente, anto rondó dje tur hende a haña covid. Anto dor di husa e kamu-kamu mi mama a keda bon bon meimei di nan. E no a haña nada nada, ni síntoma, nada. I ami mes tambe ta husand'e, e kamu-kamu ta master, e ta hopi bon. Ke men di, mi ta rekomendá kada un, si nan por husa kamu-kamu, dal bai kuné, e ta hopi hopi bon. I Kamu Kamu bo ta ñele na Bio Naturista. Bio Naturista ta na Rio Canarioweg shete, patras di e pòmp di gasolin chikí di Vandis na Rio Canario. Nos ta brí for di djaluna te ku djabièrnè di nuebe or di meinta pa mitar i unu i di dos or pa seis or djatardi. Tene kuenta ku awe si djabièrnè Bionaturista ta sera sinku or di atardi. Pasa buska tur bo suplimentonan pa bo tin na un weekend, ya, moda ku bo no ta falta nada. Nos tin tambe pa hendenan ku ke baha di peso, tende e testimonio ki e Factor X e mihó suplimento pa bahamentu di peso aki na Kòrsou. Skuch'ele. Loke ku ta pasa ta lo siguiente, esaki ta mi testimonio, mi a bia kinan, mi a kumpra, eigenlijk mi deseo tabata ta pa mi por baha mi peso, anto mi a kumpra e e produkto aki no di e factory X, anto mi tin ku bisa ku e ta funshoná. Den un siman mi a baha tres kilo. I mi ta hopi hopi contento, hopi satisfecho cu e producto aki, pasobra cu prome biaha cu m'a usa un producto anto cu di berdad mi a mira e resultado. Ke mende mi ta encurasha tur, pero tur hende, no pa bunitesa, pero mas bien pa nos salud, pa nos por tin nos peso manera mester ta. Anto si bo ke tin bo peso Manera e mester ta, anterior mi ta enkurashá bo pa bo por buska e produkto aki na Bio Naturista. Esei ta Factor X, bo tende e testimonio ya di e Factor X kual ta e mihó suplemento na mundu pa baha bo di peso. E ta kima fèt, e ta drecha bo metabolismo i tambe e ta saka vògt I lokual ku hopi hende ta gusta tambe, e ta redusí, baha e apetit di kome, ya ku bo ta ña bo ta keda kome, bo ta kome sí, pero bo ta ña bo ta keda kome, kome, kome kontinuamente, e ta baha e gana di kome hopi. Anto esei hopi hende ta deseá, no? Esaki ta un gran yudansa, manera e dama a bisa, e ta bon pa bo salú, ya. Anto busk'ele awe mes na Bio Naturista so bo ta hañ'ele. Bio Naturista ta na Rio Canarioweg shete. Nos ta keda patras di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis na Rio Canario. Kaminda antes tabata tin Hotel La Pè, awor bo ta haña Bio Naturista. Kerido oyente, nos tin mas testimonionan pa bo. Esaki pa hendenan ku tin problema ku doló di rudia, doló di wesu, ya, hendenan ku no por kana bon, ta sufri masha hopi doló, doló di enkel, doló di artritis, reumatismo, anto nos tin e mihó solushon pa bo. Tur hende sa di dje kaba di ku bionaturista einanan tur bo dolónan ta wòrdu aliviá, ya, ta wòrdu saná kompleto. Skucha testimonio kinanan. Sí, pasobra mi rodilla lanta ta more la hincha, ne a koba ku mi a baha ku penshon. Mi dia sosei kon mi ta bai hasi, mi no por a beu kuné, mi no por a sinta lanta, rodilla ta due, rodilla hincha bira steif. Anto ora ei mi di mi tin wak kon mi ta hasi, pero hopi be mi ta skucha e programa di di pastor Barsi na radio, anto mi pastor mes tambe a bisa mi na iglesia. Pa mi hasi orashon ku mi pia. Ora mi hasi orashon ku mi pia, mi a lanta un minta trempa mi sra pa bai kuné, pero Dios a bisa mi bai pastor dòkter Barsi. Dor bai dòkter Barsi, ora i nan e e dòkter dje a bisa mi e ta duna mi kartílago de tiburon. Anto el a bisa mi kon mi ta us'el dos, tres be pa dia dos, mi a kuminsá ku tres be pa dia un, te e kaminda ku el a bin kaba, pero despues di un par di un dos siman ya mi a sinti kaba ku loke ta manera tabata avansá, el a kuminsá ta bin bèk dilanti awor, ke mi por a. Pèrs riba mi pia, steun riba mi pia, ku tur eseinan te awor ku el a hasi un luna, e ta hopi bon ku mi por sinta lanta sin problema. Ke meri bo ta mira ègt bèrdat ku el a trese kambio den bo pia, kaminda ku èkle m'a bai saka potrètnan di ku mi tin desgaste. Anto mi tabatin afsprak tambe pa bai dòkter. Di tres, pero ta dje boy ku m'a kanselá e konsulta di dòkter, so mi di no, ta bai bon mi no bai dòkter mas. Anto asina mi ta rekomendá tur hende pa pasa dòkter Barsi wak nan kartilago de tiburon pa wesu, heup ku tur eseinan bèrdat e ta kura nan. Amen. Tur hende ta tende kuantu testimonio ya bionaturista tin, si, i kon satisfecho e hendenan ta ku bionaturista, si, tur hende ta kontentu ku bionaturista. Esaki ta un testimonio di un kliente fiel, un kliente satisfecho di bionaturista. Aki nos ta na bionaturista. Mi ta un fiel cliente di Bionaturista. E ta yuda nos bon cu nos salú. Dios bendiciona e lugar aki p'e sigui yuda nos. A manera nos a bisa, nos di Bionaturista, nos di Bionaturista, si, nos tin un testimonio mas aki. Nos di Bionaturista bini nos a bisa, nos ta sigui e pasonan di Hesus, nos ta sirbidónan di Hesus, sí, anto nos meta ta pa trese sanashon pa henter e nashon, sí, pa kambia sufrimentu den baile manera Hesus a hasi, e lamnan a bin, nan bai ta kana, e mudanan a bin, nan bai ta papia, e siegunan a bin, Nan bai ta mira i asta e mortonan a wòrdu lantá i naturalmente trese hopi goso bèk den famia, ya, i den e personanan mes ku a risibí nan sanashon. Anto nos tambe t'ei pa trese kambionan den bidanan di hendenan desesperá, pa trese speransa bèk i hendenan, ya, ku ta tristu pa duna nan alegria bèk. Anto kaminda tin sufrimentu pa trese goso bèk. Esei ta bionaturista. Tende, tur hende ta bidi na bionaturista, dominikano, haitiano, venezolano, jamaikiño, naturalmente yu Kòrsou, hulandesnan ta bini. Tambe skucha un testimonio akinanan di un persona dominikano ku tambe. Sí, ku tambe haña su satisfakshon. Mi ta bisa, mi ta bisa ku mi ta kumpra e produktonan na Bionaturalista i mi ta bai kumpra prome bias i ta bai bon bon i ata mi aki segundo bias. Amen. Bionaturista, si, a establesé su mes akinan na Kòrsou komo e klínika di medesina natural number uno di pais i bo por bisa nos ta unu di e instansianan ku mas tantu hende a sana den aña 2023 tambe. Bionaturista siguiendo kresiendo i Bionaturista a trese bèk e konfiansa den kurason di nos pueblo, ya, e a trese speransa bèk tambe, ya, ku a bai pèrdí, ya, ku e sistema ku e nos hendenan tabata wòrdu tratá den salubridat públiko, ya, ku nan a pèrdè konfiansa den e sistema, ya ku awor Bionaturista a trese e konfiansa bèk den kurason di nos pueblo, awor ku e pueblo ora hende bira malu nan sa ku nan tin un kaminda pa bai ku nan por haña nan salú bèk, kaminda nan ta wòrdu tratá ku amor, nan ta wòrdu tratá ku rèspèt, nan ta wòrdu tratá ku atenshon, ya, i di un manera profeshonal nan ta wòrdu duna informashon i nan por haña suplementonan na un preis barata, anto di mas alta kalidat na mundu, di e mihó biólogo na mundu, e mihó dòkter naturalesa na mundu, ku ta dòkter Blas Silva di Perú, bionaturista, sea. A bendishoná e pueblo aki di Kòrsou i pueblo di Kòrsou tambe a bendishoná Bionaturista i nos ta brasa otro i nos ta gradisí bo. Awe meinta pa e aseptashon ku nos a risibí serka bo. Bionaturista ta na Rio Canarioweg shete, patras di e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Si, pasa un felis dia, nos ta yama bo danki pa bo sintonia awe meinta i pasa kumpra serka nos pa e wikènt aki bo ta bon si si stiwá ku bo suplimentonan ku bo por ta trankil Bo por pasa e weekend bo ta wordo sana door di Bio Naturista. Pasa un felis dia y chao chao. Nos ta invita bo pa keda den sintonia di e miho programa cu ta bay tuma luga di nos amiga y colega señora Marjorie Noor, miho conoci como Mai di Mangusá, awemente cu e pechi di Mai di Radio Delta cu musica varia. Romántico, balada, tur sorto di manera ya pa entretené bo i hasi bo felis. Naturalmente na Radio Delta so bo por haña esaki. Manera Mai so por, Marjorie Noor, manera e so por. Chau chau, dudui!